berjumpa sekali lagi di dalam YouTube channel saya. Jadi di dalam perkongsian saya pada kali ini saya akan berkongsikan tips cara bagaimana untuk mendapatkan keladi jenis kaladium rimbun dalam masa sebulan. Kepada mereka yang baru mengikuti YouTube channel saya, jangan lupa like, subscribe, dan share. Semoga perkongsian saya pada kali ini berguna kepada Anda semua. Di dalam perkongsian saya pada kali ini saya akan berkongsikan dua cara untuk merimbunkan keladi jenis kaladium Anda, yaitu dimana cara pertama adalah cara yang memerlukan kos yang agak tinggi, dan cara yang kedua adalah cara yang kosnya rendah tetapi Anda perlu berani. Oke, kepada mereka yang baru saja berjinak-jinak di dalam menanam keladi, pasti Anda membeli keladi satu jenis, satu anak ataupun satu pasu saja, dan kadang-kadang dalam satu pasu itu terdapat satu daun ataupun dua daun yang masih kecil. Oke, sekiranya Anda menanam keladi dengan cara seperti ini, hasil untuk mendapatkan keladi ini rimbun adalah sangat lambat sekali, di mana Anda perlu menunggu berbulan-bulan baru Anda dapat melihat hasil keladi Anda menjadi rimbun. Tetapi sekiranya Anda mempunyai budget yang lebih dan Anda ingin melihat keladi Anda rimbun dengan cepat, Anda boleh membeli satu jenis keladi, mungkin 2 pasu ataupun 3 pasu, di mana Anda menanam ketiga-tiga anak keladi Anda beli dalam satu pasu. Maka dengan itu keladi Anda akan tumbuh cepat dan merimbun sangat cepat. Dan cara yang kedua adalah cara yang tidak terlalu mahal, karena ianya mengikut jenis keladi, tetapi adalah cara bergantung kepada Anda sama ada Anda berani ataupun tidak, yaitu dengan memotong ubi keladi tersebut, di mana Anda membeli dan Anda memotong ubi keladi tersebut, kemudian Anda menyemaikannya semula untuk mendapatkan hasil yang banyak dan rimbun. Keladi Anda lihat di belakang saya ini adalah aloha, yaitu keladi yang tergolong di dalam jenis colocasia, di mana keladi ini sangat mudah sekali beranak pinak dan membiak dengan cepat sekali. Dan di sebelah ini adalah alocasia, yaitu alocasia mycorrhiza variegated. Dan seperti Anda dapat lihat di sini, keladi yang rimbun, keladi rimbun ini angel wings, di mana keladi ini saya tanam melalui keratan ubi di dalam satu pasu, dan apabila ianya tumbuh lebih kurang 2 bulan dan ianya rimbun seperti ini, maka demikianlah apa yang kita perlu lakukan sekiranya kita ingin memperolehi keladi yang rimbun. Jadi untuk keladi jenis ini, keladi askar ini, saya ingin keladi ini cepat rimbun. Jadi apa yang saya lakukan adalah saya akan menyemaikan ketiga pasu ini, ketiga anak pokok ini di dalam satu pasu. Media tanah yang saya gunakan adalah sangat ringkas sekali, yaitu campuran tanah kompos dan juga topsoil. Seringkali kita melihat di dalam Facebook ada kawan-kawan yang sering meletakkan komen, mereka sudah menanam keladi mereka berbulan-bulan tetapi keladi itu belum juga rimbun-rimbun. Salah satu sebabnya mungkin media tanah yang digunakan. Media tanah yang digunakan, di mana media itu terlalu rumit, juga akan menyebabkan keladi itu terbantut. Terlebih baja juga akan menyebabkan keladi itu terbantut. Oleh itu kebiasaannya saya menyemai keladi saya hanya dengan menggunakan media yang ringkas, yaitu tanah kompos dan juga topsoil. Kadang-kadang saya mencampurkan media tanah saya dengan
daun kering. Selain daripada daun kering, saya juga menggunakan bata merah hancur. Dan kadang-kadang saya menggunakan kokopit, tapi saya tidak menggalakkan rakan-rakan untuk menggunakan kokopit. Saya lebih menggalakkan supaya rakan-rakan menggunakan kompos dan topsoil sahaja. Untuk nisbah kompos dan topsoil seperti ini. Satu cawan topsoil kita campurkan dengan 2 cawan kompos. Ini akan menyebabkan tanah itu polos dan pengudaraannya bagus. Oke, jadi sekiranya kita menanam seperti ini, maka di dalam sebulan lagi pasu ini akan rimbun dan ianya akan kelihatan cantik. Untuk makluman semua, keladi jenis kaladium ini adalah jenis keladi yang mempunyai ubi, tidak sama dengan colocasia, di mana colocasia keladi jenis yang mempunyai sulur yang boleh menjala dan hidup di sekitarnya. Jadi kaladium ini sekiranya ubinya tidak dipotong ataupun dipisahkan, ianya agak sukar untuk membiak di sekeliling pasu, melainkan ubi tersebut akan keluarkan anak dengan banyak. Oleh itu, cara yang terbaik untuk merimbunkan kaladium adalah seperti ini, dan juga dengan cara memotong ubi keladi Anda, kemudian menyemai di dalam satu pasu. Kemudian dalam masa lebih kurang sebulan, Anda akan melihat banyak keladi, anak-anak keladi itu akan timbul. Dan ini adalah satu tips untuk Anda. Sekiranya Anda ingin keladi Anda hidup berasingan, ataupun kalau Anda ingin memisahkan semayan Anda seharusnya menyemaikan potongan Anda berasingan, bukannya grouping di dalam satu pasu. Karena apabila ianya grouping di dalam satu pasu dan kelak Anda ingin memindahkan anak keladi tersebut, maka ianya akan merosakkan akar keladi itu. Seperti saya tadi, saya menanam berasingan, dan daripada berasingan itu Anda dapat lihat 3 pasu itu saya tanamkan dalam satu pasu. Ini adalah keladi aloha. Keladi aloha ini adalah keladi yang tergolong dalam jenis colocasia, dan ianya sangat berbeza sekali dengan keladi di dalam golongan kaladium, di mana jenis colocasia ini sangat suka akan air. Oke, dan colocasia ini akan tumbuh di sekitar induknya. Oke, actually keladi ini bersulur, tetapi sulurnya akan tersembunyi di bawah tanah. Lihat seperti ini, ianya boleh hidup berjauhan ataupun berjarak dengan induknya, dan ianya boleh memenuhi kesemua pasu ini dengan anak-anaknya yang semakin keluar. Sangat berbeza sekali dengan keladi jenis kaladium, di mana kaladium hanya akan tumbuh pada ubinya saja dan tidak dapat bergerak ke kawasan yang lain. Oke, aloha ini sangat cantik sekali. Oke, ini adalah keladi Thai Beauty, dan bila dilihat di sini, jarak-jarak keladi ini adalah berjauhan ataupun ada jarak di antara satu keladi dengan keladi yang lain. Kerana keladi ini saya tanam melalui biji ubi, oke, melalui biji ubi, dan ianya tumbuh merimbun. Kalau jenis keladi Thai Beauty ini, ubinya dikerat dan disemai, ianya tidak akan terus seperti ini, oke, ianya tidak akan tumbuh seperti ini. Ia akan melalui fasa-fasa daun yang seperti ini, dan daun-daun seperti ini perlu dipotong supaya ianya mengeluarkan daun-daun yang baru. Dan semakin daun baru itu terkena cahaya matahari, ini akan menghasilkan daun yang sangat merah. Jadi jangan expect kalau Anda potong ubi keladi Thai Beauty, ianya akan terus tumbuh dan cantik seperti ini. Tidak, ianya akan menjadi seperti ini, seperti ini. Kemudian slowly ia mengambil masa dalam lebih kurang 3 bulan, baru ianya akan menjadi keladi seperti ini. Dan ini keladi SCF Heart saya. So keladi ini sebenarnya rimbun, sangat rimbun dulu, tetapi telah dimakan oleh ulat.
Jadi saya ingin tunjukkan ubi keladi jenis caladium kepada semua. Oke. So, kita lihat ubi keladi ini. Ia tidak seperti keladi yang bersulur. Jadi ubi-ubi keladi ini sebenarnya tumbuh berhimpit-himpit sesama keladi yang lain. Karena daripada satu ubi, ianya akan mengeluarkan anak di tepinya, dan anak itu akan membentuk satu ubi yang besar. Kemudian satu ubi yang besar lagi, maka ianya menjadi kroni-kroni ubi yang sangat besar. Oke, seperti ini. Jadi ini adalah jenis caladium, sangat berbeza dengan colocasia dan alocasia. Oke, semoga perkongsian saya pada kali ini bermanfaat kepada semua. Oke, dan ya, jangan lupa like, subscribe, dan share bagi mereka yang pertama kali mengikuti YouTube channel saya. Oke, kita berjumpa lagi di dalam perkongsian yang akan datang. Bye.